Niwemere guheranwa n'agahinda kubera yuko uri mu bihe bitakorohereza, wababajwe n'aba canke bariya. Oya, hagarika, uyu niwo mwanya. Muri iyi video tugiye kurabira hamwe imigenzo 6 y'abantu batanezerewe muri ubu buzima. Iyi video ntabwo ndayikoze kugira ngo ndakubabaze, oya, ahubwo ndayikoze kugira ngo niwayigwa ko ushobore kuba woshira ubwenge ku gihe, noneho ubeho ubuzima bwishimye mu mutima wawe, kubera yuko nawiteguriye kuba yoshobora guhindura ibihe byahise by'ubu ndetse n'ibihe by'akazoza. Akarorero n'igishinganahe uyu munsi ni jewe nabaye mu bihe yorohereza, aho bimwe byasigamwo agahinda karenze akono kwihanganira, aho ibindi vyama isomo. Ari nayo mpamvu ibi ngiye kukubwira uyu munsi ni bimwe muri experience jewe ubwanje noba naraciyemo. Imbere yuko ntangira iyi video, hariho izitware imwe aho mu kibano cakure hari habayeho umugabo. Uwo mugabo yari afise abana, afise umugore mwiza, afise imodoka, amazu ndetse n'ibindi, ariko umunsi umwe umubanyi wiwe yarabayeho mu buzima butamworoheye, ubuzima bwo gukena, aho yumvise uwo mubanyi wiwe bw'umukire yariko arasenga ati, Mana yanje, ndagusabye umunezero, ndakwinginze umpe umunezero kubera yuko umutima wanje urananiwe, ndasabye. Uwo mubanyi wiwe amaze kumwumva aravuga ati, none ko ujya afise imodoka, afise amazu, afise abana ndetse n'umugore, mu by'ukuri abuze umunezero gute? None rero ni guti wobaho wishimye uko uri kose? Ikintu cya mbere wokora kugira ngo ubeho wishimye nuko utobaho ubuzima bwakahise n'ubuzima bw'ejo hazoza, kubera yuko akabombwe kari mu mutima wawe ndetse no kwama wisuzugura kubera ibyakahise, ibyo nivyo vyonona kubu kawe. Ikigira kandi nuko urebye ejo hazoza wama wihebuye, ufise ubwoba, ukavuga ati, mbega ejo nzobaho gute, ejo nzokora iki, ejo bizogenda gute? Nubeho ubuzima bw'uyu munsi, ureke kuvuga ngo ejo ngejo. Oya, wabuze umubanyi, wabuze uwo mu muryango wawe, ndetse ubuze umukunzi wawe, uciye uja mu gahinda gakononera ubuzima bwawe. Nkuko hari ico wohindura mugenzi, wewe ntaco ufise cyo guhindura kuri kahise kawe, nta nico ufise cyo kumenya ivyakazoza kawe. Nubeho ubuzima bw'umunezero uyu munsi, kubera yuko kahise gaherana na kahise ndetse kazoza atako ubuzi, ahubwo ubeho ubuzima bw'uyu, kubera yuko umunezero w'ubu buzima umeze nk'umukuba w'amazi. Iyo uriko uroga ukagerageza kugwana n'umukuba, ubirangira udobeye, ahubwo iciza nuko wokoga uwerekeza iyo umukuba uriko uraja, ibyo biragufasha kutibira. None rero nawe ntabwo ibizoba ejo bizoba bije kukugwanya, ahubwo umenye yuko ari ibintu bizogushikira. Ntiwame ufise ubwoba ejo nzopfa, kubera yuko abariho bose baba bazi yuko bazopfa. Niyahe ingorane ufise yo kugira ubwoba bw'uko uzopfa? Nubeho ubuzima wishimiye usumwe ejo hashobora. Niyo mpamvu ukwiriye kubaho ubuzima uyu munsi wishimye. Ikintu kigira kabiri gituma abantu uyu munsi babaho bababaye ni kwisanisha. Kubaho ubuzima bwo kwisanisha n'abandi nibyo bituma abantu bashobora kubaho badafise umunezero, kubera yuko comparaison de la joie. Yes, kwikompara n'abandi bikwiba bikakunyaga
umunezero, kubera yuko wabonye abantu kuri Facebook bamerewe neza, kuma Instagram ubuzima bumeze neza, wibagirwa yuko umuntu ikintu ashira kuri rezo sosio gitandukanye nico aba abona yuko ari ciza kurusha ibindi. Nimba ubonye hari wa postinze imodoka, hari wa postinze diplome, hari wa postinze couple runaka, ukama wibaza yuko ubuzima bwabo bumeze neza, mbese ukagenda kubwira umukunzi wawe, reba ukunye nabandi babayeho kuri rezo sosio, reba ukunye n'ubuzima abandi bubayeho, reba ujyaguze imodoka, reba ujyarose diplome, reba ujyarose ama abone angana ukunuku, ukama wibaza mu byukuri ko aba postinze kuri rezo sosio babayeho neza, kubera yuko ku ma rezo sosio on dit toujours ibintu biri de bon côté. Ari nayo mpamvu kunyarwa umunezero n'ibintu abantu bacisha ku ma rezo sosio oyaye, kubera yuko wabonye couple ibayeho neza kuri rezo sosio, bifotoza bari mu modoka nziza, batembereye harunaka, kandi iyo couple yimirije mu vy'ukuri kutandukana. Niyo mpamvu mugenzi udakwiriye kubaho ubuzima bukunyaga umunezero kubera wisanishije n'abandi. Hagarika kubaho ubuzima bwa comparaison, kwikompara n'abandi, baho ubuzima mpamora senge noneho ndabihuze mbeho ubuzima bw'iwanje, ubuzima nishimiye, ariko ukaca ubaho ubuzima bwo gukompara n'abandi, ubuzima bwo gukora ibintu no, ubuzima bwo kubaho wikompara n'abandi sibwo buzima. Ikindi kintu kigira gatatu mugenzi kinyaga umunezero w'abantu bose ni kurindira umunezero ku bintu vyejo hazo. Akarorero ni jewe nyene nibwira yuko ninamara primaire nkatora komuru nkagenda muri segonderi nzobabayeho ubuzima bwiza, nzonezerwa, ariko kandi ivyo narabishitse ko maze kuvuga ati nubona ndahejeje imanite general no kwishima nkabaho ubuzima bwiza, mana nje wofasha nkamara amashure noryoherwa n'abagenzi banje ndibaza murabyibuka ivyo aho twavuga ati uku guhonda aya makosinisi, iyi mate, iyi fizike, iyi dessin scientifique, mu by'ukuri no biva imbere no kwishima noronka umunezero. Ivyo twarabigeze ko tubona umunezero ntawo, ndetse tugenda gushira ko ama university, ndavuga ati ninamara university uku kuntu kubura minervare, uku kuntu kubura ivyo kurya, uku kuntu kuburaho ubuzima bwiza nishimye, noheza ishure noryoherwa nkavuga ati wa nguyu munezero nipfujije, ariko mejeje ishure vyabaye ubusa, ndavuga ati ndose telefone nonezerwa noronka umunezero, ndavuga ati wa ndavuga ati noneho mejeje ishure nkaronka umuriyoni nkatangira gukora business ntubaho nezerewe, ainsi de suite, kubera yuko umuntu atigera abunga, atigera anyugwa nuko abayeho. Niyo mpamvu buri munsi tuvuga ejo, kubera yuko rero umuntu atanyugwa. Je te supplie, ndakwinginze nubeho ubuzima bw'umunezero, unezerezwe n'ibyo ufise, ubunge n'ibyo ufise, nimba ari umugore, nimba ari abana, nimba ari ubutunzi, unezererwe n'ibyo, kubera yuko kenshi twibaza yuko umunezero uri muri some de la montagne, ariko mu by'ukuri umunezero ni uburyo uriko uraduga uwo musozi. Ikindi kintu kigira kane kikwima umunezero ukabaho ubuzima bubishe ni kwibanda ku migambi ifadika, ukibuza amahoro yo mu mutima. Mu by'ukuri hariho abantu barajwe ishinga, bashishikarijwe no kurondera amahera, amazu, abagore ndetse n'ibindi, bakabaho ubuzima bubishe, ubuzima bwo kutiha amahoro, ndetse rimwe na rimwe iyo barondeye amahera n'ingufu zabo bakayabura, bavuga ati jewe bayeho ubuzima bubi, kubera iki abandi, kubera iki Imana, kubera iki, ndetse iyo bagiye muri Horatio Amorez bakabana bakavuga kubera iki jemeze uku, nimba basizeho objectif yo kugura imodoka bikanga, kubera iki nimba ukama mu by'ukuri
wishyiraho amakosa ukama mu by'ukuri witobekanisha imibabaro y'iby'isi, ndetse n'iyo wagerageje ntubishike ko ukavuga ati kubera yuko amahera ntazana umunezero niko bavuga, ariko amahera arafasha mu kugira ngo ugire umunezero, kubera yuko ni wasohokana n'umusheri wawe ntabwo uzoriha ubusa, minerivane ntuzoriha ubusa, kwa muganga ntuzoriha ubusa, kubera yuko ni wabura ayo mahera uzobaho ubuzima bwo kuba stress. Ari nayo mpamvu uburyo uronderamo amahera bibe byiza, uburyo biguha amahoro ndetse n'umunezero, ariko kandi ni wayabona ntuzokwibabaze, ni wanayabura ntuzokwibabaze, uzobandanye ukora usenga, ukore cyane usenge, bizogenda neza. Ikindi kintu kigira gatanu, kutabumbwa n'ibyo ufise, kwama usaba buri munsi. Uyu munsi uragiye urasabye Mana yanje mpa umugore, Imana iramuguhaye umubabaro uraje. Mana yanje mpa abana irabaguhaye umubabaro. Mana yanje mpa amahera, imodoka, mpeza amashure, ndonke buri kimwe cyose. Mu by'ukuri ntunezerezwe n'ibintu ushyize mu by'ukuri kugira ngo uronke umunezero, nubumbwe n'ibyo ufise uyu munsi, kubera yuko umuntu atazobumbwa kugeza aziswe. Ikindi kintu kigira gatandatu ari naco cyanyuma ni kugira ubwoba bwo guhindura aho ubaye, uko ubayeho. Mu by'ukuri buri munsi nama nifuza kumva yuko noshika kuri urugezo, nifuza kumva yuko no grow upinga business yanje, umubano wanje mfitaniye n'umukunzi wanje n'abagenzi banje n'umuryango wanjye n'ibindi. Rero muri icyo gihe iyo wama ufise ubwoba bwo kumva yuko kubwiza ukuri umukunzi wawe wo mutakaza, guhindura business ukora wobaho nabi, ndetse no kuva aho uri muri zone de comfort ukaja ahandi wobaho nabi, ibyo bikwima umunezero, kubera yuko hampande yuko binakwima umunezero bikwiba n'akaryo opportunity, kubera yuko hariya hariho ubundi munezero. Ukaguma wiyumvira ibiri imbere ngo ejo ninaronka iki nzobaho ubuzima nifuza bw'umunezero nk'uko kanaka abayeho, ninashika kwiki, ninashika kwa kiriya. No, nubeho ubuzima tari ubwo muri zone de comfort, kumva yuko uri comfortable, uraronka ibyo urya, ukama ufise ubwoba bwo kuronka changement, guko hari ikindi kintu cyo kubako gitandukanye nico ubayeko. Rero ndabashimire, ndabakengurukire mwebwe mudahengeshanya no kubana nanje kuri icano, ukaba unezerezwa n'ibiganiro bica kuri icano. Ntukekeranye no gukora sabone, ntukekeranye no gukora commentaire, ntukekeranye no gukora like, kugira ngo mbone yuko tubana n'abantu banyumva kandi batahura. Rero ndabashimire, ndabakengurukire nkuko bisanzwe. Kuri micro ni Elise Venal, nare ni à gauche ni à droite, alors lentement jusqu'au rendement. Merci beaucoup, à la prochaine occasion. Allez, peace out.